Parada wichlerzów. Przyszłość ma jeden gruntny fehler. Blank nic o niej nie wiemy, nic o niej nie miarkujemy. Od pieronem starego pierwej ludzkość próbowała ją ogarnąć i do ostatka ta przyszłość zgłębić. Tela, co ludzie zawdy wyladowali na doradach magerów i planeciorzy, jak ten Zabłocki na mydle. Lecy kiedy tyż we odpłacie za to mścili się na fałesznych wróżach i prorokach. Idzie powiedzieć, co im bardziej ludzie wierzyli planeciorzom i prorokom, tym bardziej sztręgich korali, sztrofowali, kiedy wykazało się, i że przepedzenie jest psińco we wercie i że jest ci to szajs. No ale, wnet od zawdy miarkowani przyszłości i robienie na tym pieniędzy było i jest ci do teroska gryfnym i szpanownym, chociaż można też i fest łopowożnym szymlym na życie. Już we staromodnym Rzymie żadne przedsięwzięcie, żadna akcja nie mogło się obejść bez wróżbów, bez planetowaniu, ale też te Rzymiany pasownie grzeczy oceniali wertych ceremoniów. Augurów, tak mianowali wróżów, które planetowali ze furganiu ptoków, mieli za ochlanych cynikerów, którzy sami nie wierzyli we swoje słówka. Podajcie też taką powiarka. Kiedy jeden augur widzi drugiego augura, nie poradzą się w roz powstrzymać od śmiechu. Ale też przytrafiło się i tak, że kiedy we IV wieku przed Pombączkiem konsul Lucjusz Papiriusz wiódł srogo wojna ze Samnitoma, skorzył ostatecznej bitwy, te augury robili zwykłe planetowanie ze dziubania ziorek bez święte kurzątka. Wylazło im, ptoki nie chcieli blank dziubach tych ziorek i że dachaja mogą przegrać. Główny ale planeciorz i wróż, kiedy uwidział, co legiony wojoków rwią się do haj, oznojmił i że kury wydziobali wszystkie ziorka, styganiu. Jeden ale ze tych jej kaplanów wyfaflał, jak było naprawdę. W ten czas też ten Papiriusz ustawił tych wszystkich planeciorza we pierwszej rai, a jeden ze rzymskich wojoków zadźgał głównego augura dzidą. Wojoki bitwa wygrali, a wszystkie minęli i że to ich bogi ukorali tych fałesznych planeciorzy. Bez mać sroksze spoleganie mieli Rzymianie do astrologów. Pewnikiem bestuż korali ich za niespełnione przepowiednie części i bardziej przykładnie niż i tych cynikerów augurów. Oktawian August miał ich we takiej srogiej zocy i że kozą wybić minc, pijąc ze łobrowskim koziorożca, a zaś jego następca Tyberiusz osprawił się za astrologoma ze srogim bestejstwem. Wołali ich przed oblicze cysarza, a ten zaś kozał im, tym znowcom gwiazd, wywróżyć swój własny los i kiedy taki wróż przewidował swoje życie na moc kaloc do przodku, cysarz kozał takiego ipty ściepnąć ze skały do morza. Podług jednej legendy z czasu przykludzili astrologa Trazylusa, cysarz zadał mu swoje zwykłe pytanie, a ten zaś, kiedy się wspomniał dolo swoich kamratów po fachu, odrzeknął i że czuje, co grozi mu dzisiaj piorunem srogie niebezpieczeństwo i sztich. Szprymny miglans astrolog nie ino przeżył, ale też jeszcze ku temu został doradcą samego cysarza. Inszy zaś cysarz, Aulus Vitellius, tak weselnie wierzył astrologom i że poradził zacząć każdego zaletko hobbyjno fałeszne przepedzenie. We czasach zaś chrześcijańskich pogoda tych, którzy przepowiadali przyszłość, stała się jeszcze procniejsza. Religio nie miała we zocy astrologii i zakazywała planowania do imentu. Pojawił się jednakowoż nowy szymel planetowania. Podszukowacze Pisma Świętego byli fertig sknotlować każdy rządek, każda cajla biblijki zelece jakim wydarzeniem. Podwie takie praktyki planeciorzy nie przekroczali cienki szweli herezji i nie zagrożali interesom sprawców, byli naisto dozwolone. Roza kiedy we średniowiecznym świecie pojawiali się, ale fałeszne proroki, którzy poradzili zawładnąć wyobraźnią srogich Hormii. Nałącząc władza reagowała bezwzględnie i uwzięcie. W XI wieku na Rusi, kajsich w dawniejszym Nowogrodzie, objawił się mądrok i wajzer, który podawał się za istota bosko. Ten samozwaniec wygłaszał przepedzenia i czynił cuda, które sprawiali, że ludek napoczął wierzyć w jego boskość.
Toż tym nowogrodzki bishop oznajmił: kto wierzy samozwańcowi, niech za nim idzie, kto wierzy we Boga prawdziwego, niech zabierze się do gromady wele mojego krzyża. No ale folga efekt był blank inszy od zamierzonego. Wele krzyża ostali ino kapelonki i książa ze swoim manszaftem. Reszt poszł za prorokiem. Ale Darowski też książa Gleb, on się mianował, podlos ku temu prorokowi, spytał, eźli on zno przyszłość. Ja, odrzeknął prorok. A miarkujesz do ostacka, co się zecia dzisiaj z tobą stanie? Spytał zaś naisto ten mądry książa. Ten bishop, ten mądrog odpowiedział, i że zamierzał czynić sam tukej cuda. I w tym ci oka mrziku okrza topór tego książa łoszcza z mojego głowa. Ludzie, kiedy łoboczu, i że prorok nie poradzi trufać, spomiarkować własnej śmierci, rozeszł się zerułą do swoich zajęciów. Przytrafiało się też, że są ludzie grachował się ze fałsznymi prorokoma. W 1574 roku w Le Pouzin we Francji objawił się astrolog, który przepowiedział, że miasto z góry spoli się do ostatka. Na ta przepowiednia szłoby można blank nie zwrócić uwagi, kiedyby nie miano proroka. Michel Nostradamus. Sobie tym podobał się za synka tego wywołanego wróża i Helziera. Na odwieczeż ten Michel ze fachulą w Gracji łoblos całkie miasto, co by swoje przepowiedzenie naisto ukazać. Zapli go ci na łącząc za próba podpolenia miasta. Te całkie miasto Le Pouzin obstało, no ale fałszny Nostradamus skończył na szafocie. Wywołany już zaś Giordano Bruno był ostatnim astrologiem, który zgorał na sztusie w 1600 roku. W XVII wieku interes wróżbiorski szafnął ten swój wysoki poziom rozwoju z kolei rozpowszechnieniu druku. Jednym ze blank pierwszych proroków, którzy wykorzystali ta możliwość do szerzenia wiedzy pośród szerokiego publikum, był anglicki astrolog William Lilly. W 1652 roku opublikował książkę, kaj byli roztomajte malunki i zagadkowe pismo, którego żaden ci nie poradził odszyfrować. W 1666 roku był srogi ogień w Londynie, który strowił net całe miasto. Ludzie przypomnieli się w tym coś o książce tego Lilliego, w której na jednym malunku pokazane było gorujące miasto. On sam erbnął kwolba srogiego proroka, który przewidział srogi ogień Londynu. Do kupy ze Herą przyszło bogactwo, mocka pięknych ludzi obsztalowało u niego horoskopy. Ten Lilly był pierwszym astrologiem, który prognozy publikował we Zeitungach i bez całe swoje życie wypokopił tyle przepowiedzeniów, i że chociaż niektóre musieli się spełnić. Ale też nie skorzy na wróżki, które sztyc jednym cięgiem fanzolili duper szwance zadzierali, ludzie ganz einfach jak na jakieś ci handlery sztychownym toworem, a takiego wyranżyrowanego fest wyhuśtanego klienta uznawali za głupiego jak font kudeł, który dał się okminić. W 1855 roku nad Nowym Jorkiem wzeszła gwiazda Elizabeth Westby, bardziej znany jako Madame Moreau. Jej reklama w sekundach głosiła, że Madame Moreau, siódmocera we familii, zadziwią świat swoją magią, wywróży ci przyszłość za 50 centów, przewróci zapodzione zachy, wyliczy, że wszelaki niemocy, dżentelmeny nie będą wpuszczane. O tej planetorcie szłoby sami bez 3 godziny odprawiać, ale nie czas na to i plac. Styknie powiedzieć, że musiała śmiatać ze swojego miasta do Pittsburgha, a jej kariera zetrwała bez 20 lat i od niej wzięły się karty ku wróżeniu podmianym Tarot Madame Moreau. W drugiej połowie XIX wieku życie planeciorzy stało się w Ameryce bardziej skomplikowane, jako iż astrologio, chiromancjo i podane praktyki podpodali pod ustawa o szarlatanerii. Zaroski też przy napocznięciu kariery odczuła to na własnej skórze Evangeline Adams, mianowano Nostradamusem w Kiecce. Po poruch Mecyjach była ci nie skorzyła na zadufaną wróżką, spolegali na niej gwiazdy, binów, a zatem i filmów. W XX wieku okultysty i roztomajte planeciorze mogli już blanknie tworzyć się grychtów,
ale erbli stodiośich konkurentów gegnerów. Roztomajtej sorty ekonomisty, politologi, socjologi, komentatory sportowe, insze szpyniole chcieli się za prognozowanie przyszłości ze równym przejęciem i ze blank podanymi rezultatami. Nie odhaglowali im paliców za szajśnięcie się we prognozach, ale jej kariery mieli często szluz, kończyli się po niewydarnej przepowiedni. Już po II wojnie światowej na zachodzie blank wzrosła interesa, docierność prognozami naukowymi. Powstali grunty modernej teroski, wiecie, futurologii. Zdawało się, że za trufami przyszłości wzięli się wissenschaftlery i naukowcy, to zwykłe wróży idzie wciepnąć do puzekli. Tak też przy napoczęciu lat 70. net wszystkie srogie korporacje mieli swoich własnych ekspertów od tego ci prognozowaniu. Jak to teroski wszystko wygląda i we świecie i sam tutaj we Polsce wszystkie pewnikiem genau miarkujecie. Styknie zaszaltować telewizję, radio albo wleźć do interneca, a sam już wypuknie kielasę roztomajtych mądroków, którzy się na wszystkim rozumią, którzy już wszystko naokoło pokopili, którzy aże dyrgotają, co by nam sam o tym oznojmić. Znocie to przecań, prawda? Dociepno eno 3 spasowne cufale, co by sam nie fandzolić o naszych, pomboczku odpuść mi ten grzech, politykerach i politologach. Przy napocznięciu 2011 roku w Rumunii ichni Sejm przyjął ustawa, która przewiduje koranie srogie sztrofy dla planeciorek i wróżu, których przepędzenie blank ci się nie sprawdziło. We Malawi, to ci jest we wschodniej Afryce, zakazano pod srogą sztrofą wszelakiego planetowania i nie za tam też pierdzieć na ulicy. A we Turkmenistanie ich prezydent skoro głównego meteorologa za fałeszne, szajsowate przepędzenie pogody we czasie, kiedy ten prezydent chciał wykludzić je nawet czasy. No i chociaż mamy ci już XXI wiek, to żurnalista z libijskiej telewizji ma być odkraglowany za planetowanie we programie. Chcieli Boroka w Arabii Saudyjskiej, został skazany na uchlasnięcie palicy w Medynie w 2009 roku. Eugen z Pnioków.